Et coucou, et j'ai encore un truc qui est bien. Alors bon bah voilà, c'est pour les gens qui ont de la coupe rose, tu sais les petits points là, les petits vaisseaux là que t'as sur les joues, que ça fait un peu comme si t'avais un peu trop picolé, tu vois. Et ben alors tu peux faire un truc pour atténuer ça. Marbrure disgracieuse, ils disent. Euh, ah, c'est joli. Et ben alors donc tu peux faire masser chaque soir votre visage avec quelques gouttes de notre mélange magique Belle Peau. 10 millilitres d'huile d'amande douce, oh, ça c'est facile à trouver, hein, plus 5 gouttes d'huile essentielle de citron, bon ça c'est facile à trouver aussi, et puis 5 gouttes d'huile essentielle d'ylang-ylang. Ok. Et 20 gouttes d'huile essentielle de géranium rosa. Ok. Alors, moi, j'ai déjà senti l'ylang-ylang. Pour ma part, je le ferai pas, ça, parce que, bon, bah, t'as une belle peau, mais tu sens les chiottes. Si tu choisis, soit tu sens les chiottes, ou soit t'as plus de coupe rose. Eh ben, moi, j'ai choisi la coupe rose. Allez, au revoir!